Miarsa, Sanggar Seni Sriti Santi Putra saking Banjar Sekartaji, Desa Sesandan, Kecamatan Tabanan, Kabupaten Tabanan, nyuguhang sesolahan sane ngunggahang tradisi interpretasi spiritual miwah kreativitas modern sane kasolahang ring Gedung Ksirarnawa. Sanggar Sriti Santi Putra nyuguhang pat karya unggulan antuk kaluihan artistik khas Bali. Sesolahan kabungkah antuk tabuh Sekar Gendot, karya tabuh kreasi sane nyinayang gegiras nglintangin suaran gamelan dinamis harmoni. Selanturnyane kasolahang igelan Legong Kuntul, tarian klasik non dramatik sane nyeritayang parilaksana kedis bango putih kuntul ring tengahing sawah, sane kabaktayang olih sawatara diri pragani istri, satmaka kahanan sane degdeg kauripan agraris Bali. Karya kaping tiga kasolahang tabuh pelegongan Nyangling, komposisi musikal miwah pingit olih penata tabuh muda, Kadek Dwi Cipta Adi Kusuma sane polih inspirasi saking upacara Nyangling tradisi Hindu Bali. Pinaka dresta antuk nyuciang sarana upacara sane kamargiang sadurung karya agung. Nglintangin suaran gamelan pelegongan, tabuh inucap nyarengang penonton mangdane eling, napike tetuek panyucian angga miwah jagat antuk nyujur kariyuan jagat raya. Pamuputnyane, Sanggar Sriti Santi Putra nyolahang tari legong kreasi mamurda Lebur Jagat, sane nyeritayang indik Dewi Durga antuk prabawan Batari Lebur Jagat, sane nglebur sakancaning mala miwah kaon ring jagate, antuk kauwah dados kasukertan inggihan ring Buana Agung utawi Buana Alit. Sesolahan saking Sanggar Sriti Santi Putra ring PKB warsane mangkin nenten wantah dados hiburan, nanging taler pinaka cihna ring sajeroning pangupaya antuk nglestariang budaya Bali, nglintangin seni tabuh miwah tari. Malarapan antuk nglimbakang patitis sane pingit kantos kauripan serahinan kramane, Sanggar Inucap cihna kasumakenan ring sajeroning nglanturang dresta miwah ngicen selah inovasi majeng para yowanane. Hendra, Bali TV.